Ơi Pang Yă Duôn hăng ƀing gơyut khăp, dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, mơnuih ƀôn sang lăng yom mơnuih thâo rơgơi, khă amăng bruă mă hơpă, gơñu leng kơ pơdah boh thâo pô amăng bruă pơplông pơkơtưn, kiăng thâo hlơi rơgơi hloh. Tơlơi akhan pô hlŭn mơnă hăng pô klĕ dŏp, pơdah tơlơi pơmĭn anŭn. Ƀơi yŭ anai, ƀing ta hmư̆ hrŏm boh yom tơlơi akhan anŭn. Anai đưm dih, hmâo bơ̆n dua anŭn ngă tui ayŏng, khăp kơ sa čô dra laih anŭn lĕ. Ha hrơi anŭn mơ̆n, gơñu djă nao kông gong nao rơbưn, kiăng tơña kơ pô dra anŭn ngă pô tơnă asơi brơi añăm mơñam tuai. Lơ̆m anŭn pô dra aka ƀu thâo ruah pô tơdăm hơƀơi ôh sư̆ rơbư̆ kiăng ngă kơ rơkơi ñu. Bơ̆n dua tơdăm anŭn pơjak nao pơ sang sĭ mdrô, mơñum tơpai kiăng kơ pơrơ̆ ruai, hăng pơčrông sai lăng hlơi dŏ, hlơi kơdŭn đuaĭ kơ bruă djă kông anai. Pô tal sa lĕ pơthâo yơh anăn ñu Trần Lực, ngă hlŭn kơ sa boh sang anŏ pơdrŏng pơ plơi gah dih anŭn. Ƀuh kơ pô anŭn pơai tlâo rơmač, anŭn tơdăm tal dua anăn lĕ Lê Đô, ăt ƀu pơdŏp ôh bruă ñu ngă, ñu mă bruă apah klơi amăng arăng, kah hăng rŭ pơnăng sang arăng, puč tơmeh tông arăng, ñu lĕ. Djơ̆ biă ñu jing ngă bruă hyu klĕ dŏp. Samơ̆ lơ̆m lĕ nao kơ tơlơi djă kông ĕp bơnai, abih dua gơñu ƀu hmâo pô hlơi kơdŭn ôh. Tuč rơnuč Lê Đô pơčrông hăng Trần Lực, dua gơñu pơplông lăng tơlơi thâo rơgơi, tơdah pô anai lĕ pô dih rơgơi hloh, pô anai kơdŭn đuaĭ yơh, lui kơ pô dra dih, pô dưi yơh dŏ ngă bơnai. Trần Lực tŭ pơmĭn ƀiă laih anŭn ngŭk akŏ tŭ ư. Lê Đô jak Trần Lực glaĭ pơ sang ñu. Ñu pŭ asơi brơi añăm ƀơ̆ng huă jơman djŏp mơta. Mơmŏt hrơi anŭn, giŏng ƀơ̆ng mơñum, ƀing gơñu mơñum tơpai, laih anŭn lĕ Lê Đô jak pơ yơh, Trần Lực kiaŏ tui ñu. Tơdơi kơ jak nao hrŏm hăng ñu ƀơi djŏp sang iâu gah, ƀut yŭ pŭ ngŏ, laih anŭn trŭn nao pơ hmua tơnao. Giŏng anŭn truh pơ sa boh sang, sa boh anih, ñu laĭ hăng gơ̆: Sang anai ăt ƀu pơdrŏng lơi, samơ̆ ƀuh phrâo dŏ bơnai, ba glaĭ bơnai ñu pơ sang laih. Mlam kơnh, kâo kiăng tŭ mă jăng jai ao bơnai ñu glăk buh anŭn, ao pô bơnai phrâo dŏ rơkơi. Kâo amra dưi hmâo mă mơtam, ih lăng lăng hŏ. Giŏng anŭn ñu wă kuăt pơga arăng črup mŭt nao mơtam. Laih anŭn pŏk bah amăng brơi Trần Lực mŭt nao hrŏm ñu. Anai dua gơñu đĭ nao yơh pơ bơbŭng sang. Trần Lực huĭ biă mă gơ̆, samơ̆ Lê Đô lăng hyu pă bơnah yŭ ngŏ tơnung kơdưr, giŏng anŭn ñu pơhiăp rơmač: Sang anai kơnơ̆ng kơ hmâo dua bah amăng phŭn đôč lah. Bah amăng gah ngŏ lĕ hmâo sa drơi asâo dŏ wai. Pơ bah amăng gah tơnung lĕ hmâo sa čô mơnuih dŏ krih huai. Tơnap yơh či mŭt nao. Samơ̆ kâo hmâo hơdră laih. Anai ñu hrŏ trŭn nao truh pơ bah amăng gah tơnung. Dŏ ĕp lăng mơ̆ng anih kơnăm mơmŏt lăng nao amăng lăm sang tih anŭn. Ƀuh hrĕ huai pô dih dŏ krih, tơdŏng dlông, tơdŭ lĕ mơ̆ng adring trŭn nao pơ gah anăp lăn sang dih. Ñu čuak mă tơdŭ huai gah anăp sang. Ñu djŏng ñăk hrĕ huai, pô dih mơta thŏng djơ̆ hĭ tơngan gơ̆. Pô anŭn pơmĭn gơ̆ krih djơ̆ soh glaĭ thơ, gơ̆ ƀu thâo ôh hmâo mơnuih ñăk hĭ hrĕ huai. Anai gơ̆ ruă đơi anŭn gơ̆ mĕn djă čơđeng djơ̆ thŏng ƀĕ drah. Yua kơ ruă anŭn yơh gơ̆ djep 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 amăng bah. Ngă djơ̆ hăng hrup hăng đĕ asâo. Anŭn, anai asâo ñu pơmĭn nă, pô sang ñu đĕ nao mơ̆ng bah amăng dih, anŭn gơ̆ tŭ mŭt nao yơh lơ̆m hmư̆ lĕ. Anŭn, anai asâo wơ̆t aku nao pơ pô sang ñu yơh. Mơ̆ng anŭn tăm Lê Đô črŏp mŭt nao amăng sang. Gơñu mŭt nao truh pơ anih ƀing bơ̆n rơkơi bơnai phrâo pơdŏ anŭn dŏ đih pĭt. Lơ̆m anŭn rơkơi bơnai arăng glăk pĭt hơet tơngia biă mă. Lê Đô mă boh mơnŭ čŏm pơčah pŏp khluĕk khluak ñor gơ̆ boh mơnŭ. Laih anŭn djah nao ƀơi pơnăng sang, ƀơi giăm sưng đih. Lơ̆m pô đah kơmơi đah bơnai anŭn pĭt đih mơčeng anăp nao gah pơnăng sang mơ̆n. Ia boh mơnŭ jruh trŭn djơ̆ ƀơi abăn ñuai, ƀơi kiao đih. Giŏng anŭn lĕ dua gơñu mŭt ƀơi asek dŏ kơdŏp, dŏ tơguan lăng. Ƀiă kơ anŭn pô đah kơmơi bơnai tơpư̆ yơh. Hơdai đih gah anăp gah rŏng dơ̆ng. Laih anŭn gơ̆ đih đang djơ̆ hĭ ƀơi kyâo boh mơnŭ jruh trŭn, anŭn yơh hrăm hĭ amăng ao. Laih anŭn hlơ̆t hlĕt hrăm truh pơ klĭ rŏng, pô đah kơmơi anŭn rơŏt hlŏng pơtuh pĭt yơh. Anai rơbưi lăng ao msah ñip, hlŏng luh tơgŭ, nao plaih hĭ ao phrâo. Phrâo pơdŏ rơkơi bơnai gơñu, lui hĭ pơ anŭn gơ̆ glăk buh. Anai mă ao pơkŏn dơ̆ng buh, glaĭ pĭt dơ̆ng. Lĕ đô hlŏng dŏp mă ao phrâo pơdŏ rơkơi bơnai anŭn, laih anŭn laĭ hăng Trần Lực: Noh, kâo dŏp mă laih sa blah ao pô đah kơmơi bơnai anŭn hŏ. Ƀu khĭn ur ôh, laĭ ao rơngiă. Tui anŭn ƀing ta dŏp gơnam pơkŏn dơ̆ng wă, kiăng kơ gơñu thâo mlam anai lĕ hmâo ƀing dŏp mŭt rai pơ sang ƀing gơñu. Anai, gơñu nao ĕp lăng hip arăng dơ̆ng. Pŏk mă gơnam ñŭ kông mah arăng. Brơi kơ Trần Lực lăng, laih anŭn dua gơñu tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang anŭn yơh. Ƀuh tui anŭn Trần Lực bơni biă mă kơ ñu rơgơi. Samơ̆ ñu dơ̆ng yơh jak ba Lê Đô glaĭ ngui pơ sang ñu. Lê Đô tơña: Hơi, ih hlăk dŏ čuar hmua ngă hlŭn arăng kơ lĕ? Ta nao pơ sang ih dưi mơ̆n? Trần Lực tlao hăng laĭ glaĭ: Huăi ôh, nao pơ sang kâo, jing kâo jing nao pơ pô sang pơdrŏng anŭn, anih kâo dŏ ngă hlŭn arăng. Pô kâo anŭn đŏk mơkang biă mơ̆n. Samơ̆ huăi huĭ hơget ôh, kâo hmâo mơneč laih. Brơi ñu pŭ brơi asơi añăm kơ ta kơnh, huă ƀơ̆ng ngui ngor mơak. Ih nao hrŏm kâo, anăm pơngơ̆t ôh. Anai dua gơñu nao yơh, giăm truh pơ sang. Trần Lực laĭ: Hơi, pô sang kâo ngă hlŭn anŭn đŏk biă mă lah. Ta glaĭ anai nă, kâo amra pơđar kơ ñu đĭ trŭn pơ bơbŭng sang tih dua wơ̆t mơtam. Ih lăng wă. Kiăng kơ ñu rơnang ƀiă hlâo kơ tŭ jum ih. Sĭt mơ̆n, kâo amra laĭ kơ ñu brơi kâo dŏ pơ sang pô ƀiă lĕ sa hrơi pioh kơ kâo jum gơyut. Čang jai ih anăm mŭt nao hrŏm hăng kâo ôh hŏ. Ih kơnơ̆ng dŏ pơ rơngiao anai đôč. Ih dŏ lăng ƀơi atông lăng nao pơ sang dih, ĕp lăng bruă kâo ngă. Tơlơi rơgơi mơ̆ng kâo hiư̆m thơ. Tơl giŏng bruă kâo tơbiă tŭ ih kah ih mơ̆ mŭt nao hŏ. Anai Trần Lực črŭp mŭt nao pơ sang. Lê Đô dŏ dŏng pơ rơngiao amăng jang dih, lăng tui ƀuh ñu nao truh pơ atông pơdai. Ñu mă rơñan đĭ ƀơi pơnăng tông. Tơkai ñu juă lŏn, anŭn juă đĭ ƀơi pơnăng ƀra, ƀuh yơh kru tơkai jă ƀơi pơnăng, ƀơi bơbŭng sang. Giŏng anŭn nao laĭ hăng pô sang. Pô sang anih ñu ngă hlŭn anŭn tơbiă nao pơ atông pơdai. Dŏ lăng lăng ƀra kơ kru tơkai arăng juă đĭ ƀơi atông, ƀơi pơnăng. Pô sang ngă tơtư̆ drơi jăn yơh huĭ kơ arăng nao dŏp kưp gơnam tam gơñu thơ. Anŭn laĭ kơ Trần Lực: Lui hrơi anai ŏng pơdơi yơh kai hmua hŏ. Laih anŭn đĭ ĕp lăng wă tơlơi hơget hmâo ƀơi atông pơdai anŭn. Trần Lực ngă tui hăng pô sang ñu pơtă yơh. Samơ̆ pô sang ñu ƀu đaŏ ôh kơ hlŭn ñu. Anŭn ñu pô mơtam yơh toh ao. Tơnap biă mă drơi jăn ñu rơmông plin, gir đĭ nao truh ƀơi rơñan, ƀơi pơnăng, laih anŭn hlŏng đĭ nao pơ bơbŭng atông pơdai dih. Kiăng kơ ĕp lăng tơlơi hơget hmâo kru tơkai arăng đĭ nao pơ anŭn huĭ dŏp kưp đa pơdai kơtor. Samơ̆ lơ̆m ñu đĭ laih trŭn laih pơ tring, ƀuh ĭn laih pran jua ñu ƀu đŏng ôh, đĭ nao ĕp tal dua dơ̆ng bơbŭng sang, djơ̆ kah hăng Trần Lực laĭ biă mơ̆n. Sui ƀiă kơ anŭn, lơ̆m Lê Đô dŏ ber tơguan ƀơi gah yŭ phŭn kyâo tơ-ui dih, ƀuh yơh Trần Lực nao ƀô̆ mơta hŏk mơak biă mă hăng laĭ: Dưi yơh, ih mŭt nao lah. Hrơi anai kâo pơdơi huăi nao kai hmua dơ̆ng tah, dŏ pơ sang, kiăng kơ djru krih mơñam glaĭ kơ war pơga đôč kơnh. Kâo laĭ laih hăng khua pô sang kâo, ih lĕ gơyut kâo. Ih anăm bơngăt tơlơi hơget ôh hŏ. Sĭt khua kâo tơña kơnh, ih laĭ ih yơh jing pô tơhan wai pơgang arăng pơ tring dih glaĭ ngui. Tơm anŭn yơh hŏ. Anai Lê Đô mŭt nao hrŏm hăng Trần Lực amăng sang yơh. Ƀuh kơ pô sang khua Trần Lực anŭn lăng kơ ñu huĭ huĭ kơ tơlơi hmâo amăng sang anŏ ñu, huĭ kơ arăng laĭ hmư̆ pơ rơngiao thâo, huĭ pơčŭt truh pơ plơi pla. Tal blung a ñu lăng kơ gơyut Trần Lực, lăng kơ Lê Đô gơ̆ djik djak kơ gơ̆ ƀu pơhiăp tăm ôh. Samơ̆ laih Trần Lực laĭ gơyut ñu lĕ ngă tơhan pơ tring dih glaĭ ngui. Anŭn ñu huĭ biă mă, laih anŭn pơpŭ yơh. Khă gơyut hlŭn hai, ñu pô mơtam yơh pô sang anŭn, Laĭ brơi ƀing ană bơnai ñu tơnă asơi bai añăm, hơkăt brơi tơpai, pŭ brơi kơ tuai rai ngui pơ sang gơñu kiăng kơ mơak pran jua. Anai giŏng yơh tơlơi anŭn, Lê Đô ăt pơmĭn ñu rơgơi hloh kơ Trơn Lưk đôč. Ñu ƀuh laih dŭm bruă Trơn Lưk ngă ñu ƀu tŭ yap ôh. Samơ̆ Trơn Lưk akŏn kơdŭn lơi. Tuč rơnuč dua gơñu pơjak nao pơ sang sa čô nai pơtô hrăm hră, pioh kơ kơnang kơ nai anŭn pô dlăng brơi kơđi gơñu, laih anŭn phat brơi. Anai bưp nai, dua gơñu pơră ruai yơh tơlơi gơñu hmâo kơ pô nai anŭn hmư̆. Dua gơñu pơlaĭ: Rơkâo kơ ih nai sem brơi lăng, laih anŭn pơsir tơpă, pơkơnar, pô hlơi lăp ngă rơgơi kơ pô dra tih anŭn. Pô nai laĭ glaĭ: Dua gih hmư̆ hŏ tơlơi kâo ră ruai anai. Hmâo dua drơi eo, sa drơi juăt ƀơ̆ng gơnam arăng amăng sang, ƀơ̆ng gơnam dŏp mă gơnam pô sang, sa čô juăt ƀơ̆ng gơnam arăng gah rơngiao amăng plơi pla. Abih dua drơi eo anai, leng kơ hyu ƀơ̆ng dŏp soh, dua gih pơmĭn lăng, hlơi rơgơi hloh? Anai dua gơñu pơmĭn lăng suek, laih anŭn laĭ glaĭ, hă amăng plĕ mơtam laĭ: Eo ƀơ̆ng dŏp gơnam amăng sang anŭn rơgơi hloh. Pô nai laĭ dơ̆ng: Tui anŭn yơh dua gih anai pơmĭn lăng wơ̆. Eo rơgơi hloh lĕ eo thâo mơneč, juăt ngă nanao tơlơi mơ̆, pô ñu ăt khŏm tui ñu mơ̆n. Bơ eo hyu dŏp gơnam arăng sang gah rơngiao, arăng ƀu hmâo kơđiăng ôh, arăng gơ̆ rơkôt. Ñu dŏp mă ƀơ̆ng gơnam arăng, yap bah hơget lĕ, ƀu gleh ôh tơlơi anŭn. Laih anŭn ƀu hiam ôh ngă bruă anŭn mơ̆, ba pơdah kiăng kơ pơplông tơlơi rơgơi, hyu dŏp mă gơnam arăng rơkôt hăng mơnuih pơkŏn rơgơi hloh kơ ta. Yua kơ anŭn kâo pơmĭn lĕ Lê Đô kơdŭn yơh, brơi kơ Trơn Lưk bĕ djơ̆. Hmư̆ tui anŭn ƀing gơñu pơpŭ yơh. Ƀơi sang pô nai Lê Đô khŏm jao glaĭ kơ Trơn Lưk yơh, hmâo tơlơi dưi nao djă nao kông gơ̆ng nao rơbưn kơ pô dra dih, mơnuih dua gơñu dŏ pơrsua anŭn. Anai Trơn Lưk pô dưi djă kông nao tơña yơh kơ pô dra ñu khăp tih anŭn. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn yơh dua gơñu ngă adơi ayŏng gơyut gơyâo tong ten biă mă, ngă adơi ayŏng mem.